Nyob rau ob peb hnub no mas txoj kev kub ntxhov ntawm ob lub teb chaws uas yog Iran thiab Amelikas mas nws kuj loj heev thiab. Los txog tam sim no los tsis pom muaj ib lub cim twg hais tias yuav txias me ntsis li, tiam sis yeej kub yim kub yim kub tshaj xwb. Rau qhov tias nyob rau nag hmo ces Iran nyuam qhuav tua phom mus hauv ntau cov tshav rog uas nyob rau hauv Iraq uas cov tshav rog ntawd yog Amelikas li tshav rog. Ces nyob rau nag hmo ces uas yog hnub xiab 8 lub 1 hlis ces Iran nyob rau ib lub dav hlau tau poob nyob rau hauv Iran teb chaws. Lub dav hlau no tsis yog dav hlau tua cuam tiam sis ho yog hom dav hlau uas thauj qhua dhau los mus ncig, dhau los mus ob lub teb chaws ntawd. Ces lub dav hlau ntawd thauj 180 tus qhua tau poob nyob rau hauv teb chaws Iran. Ces raws li tus thawj tswj hwm nyob rau hauv lub tshav dav hlau uas loj tshaj plaws hauv teb chaws Iran no tau qhia ces lub dav hlau no tau poob tom qab uas ya mus tsis ntev ntawm lub tshav, ob peb feeb tom qab uas ya mus rau saum nruab ntug hauv lub tshav mus ces lub dav hlau ntawd txawm tau poob. Ces raws li daim ntawv xov xwm Fast News, lub dav hlau no tau poob uas yog lub Boeing 737 uas tuaj hauv Ukraine International Airlines tuaj. Mas ib paub tias ob peb xyoos no mas kuv pom tau tias hom dav hlau uas yog puav leej yog lub kooj haum uas tsim dav hlau yog Boeing mas nws pheej muaj ntau lub dav hlau tau poob, lwm cov mas tsis poob tiam sis lub no mas poob ntau heev. Yog li ntawd muab hais los kuv kuj tsis tshua ntseeg siab rau lub dav hlau no, rau lub kooj haum uas tsim dav hlau no lawm thiab. Raws li tau soj ntsuam mas lawv hais tias lub vim chim uas lub dav hlau no tau poob mas yog los ntawm cov cuab yeej hauv lub dav hlau. Ukraine International Airlines mas nws yog ib hav haj khoo uas loj dua ntas nyob rau hauv teb chaws Ukraine, ya mus rau hauv 90 lub tshav dav hlau hauv ntau lub teb chaws hauv ntiaj teb no. Ces txoj kev uas ya mus rau hauv Tehran teb chaws Iran no tau pib puag thaum xyoo 2014. Mas yog li ntawd uas lub dav hlau no tau poob kiag tom qab uas Iran tau tua ob peb phom mus rau hauv Amelikas cov tshav rog uas nyob rau hauv Iraq. Daim ntawv xov xwm uas tuaj nyob rau hauv teb chaws Russia lossis Nga tuaj mas kuj tau tshaj tawm hais tias cov nom tswv thiab cov tub soj ntsuam uas yog los yog cov uas kho dav hlau nyob rau hauv teb chaws Iran kuj tau qhia tias qhov uas lub dav hlau no poob mas yeej yog vim cov cuab yeej hauv lub dav hlau no, tiam sis lawv kuj tsis qhia meej hais tias nyob rau hauv yog qhov twg puas lossis feem twg tau siv tsis tau lawm. Lub dav hlau Boeing 737 no tau poob kiag tom qab 2 txog 3 teev uas yog Iran tau tua phom loj mus rau hauv Amelikas cov tshav rog uas nyob rau hauv Iran teb chaws, Iraq teb chaws, uas yog pauj kev chim los ntawm qhov uas Amelikas tau tua Iran tus thawj tub rog uas yog Soleimani ua ntej ntawd uas yog hnub xiab 3 lub 1 hlis. Mas kiag sawv ntxov nag hmo ces Amelikas tau txwv tsis pub lawv cov dav hlau uas thauj qhua mus dhau saum huab cua hauv lub teb chaws Iran, rau qhov tias lawv txhawj ntshai tsam ho muaj teeb meem lossis muaj kev kub ntxhov raug lawv cov dav hlau uas mus dhau rau saum. Yog li ntawd Amelikas twb ua ntawv txwv cov dav hlau uas yuav hla dhau mus saum huab cua hauv lub teb chaws no lawm. Boeing yog ib lub tập đoàn lossis ib lub koom ti uas tsim dav hlau loj heev nyob rau hauv ntiaj teb no uas tuaj hauv teb chaws Amelikas tuaj. Mas paub tias Boeing cov dav hlau nyob rau xyoo 2012 lossis 2013 ho ntawd mas muaj ib lub dav hlau uas yog tau poob tuaj hauv Malaysia tuaj tau poob uas yog nrhiav tsis tau li thiab lawv los txog tam sim no los lawv kuj tseem nrhiav tsis tau hais tias lub dav hlau ntawd poob mus rau qhov twg lawm.